Dérivée d'une fonction logarithme naturel. On va voir dans cette vidéo comment on peut dériver des fonctions avec des logarithmes naturels. Voilà une fonction, une expression avec un logarithme naturel très simple, ln de x. Pour savoir quelle est la dérivée de cette fonction, vous pouvez ouvrir vos formulaires. La plupart des formulaires avec des informations sur les dérivées vous indiquent que la dérivée de ln de x, c'est 1 sur x. Mais il arrive aussi que ce qui est dans le logarithme ne soit pas x. Par exemple, on peut avoir ln de 2x plus 3 ou ln de x carré moins 1. Comment on peut dériver dans ces situations l'expression qu'on a? Alors, la règle, voilà. Si on a le logarithme d'une expression, ln de u représente ce qui est dans le logarithme, ben, la dérivée, c'est u', la dérivée de ce qui est dans le logarithme, divisé par u, par ce qui est dans le logarithme. Cette formule écrite comme ça peut paraître compliquée, mais vous allez voir, c'est très très simple. Dans la plupart des cas, il est très simple de trouver la dérivée d'une fonction logarithme naturel. Donc je vais vous donner un exemple en utilisant cette règle, par exemple, ln de x carré moins 1, si on veut trouver la dérivée de cette fonction. Donc il faut d'abord dériver x carré moins 1. Donc vous devez connaître auparavant comment on dérive des polynômes. Si vous ne le savez pas, regardez la vidéo qui concerne la dérivée des polynômes avant de continuer. Mais si vous savez comment on dérive les polynômes, donc vous voyez que u, c'est x carré moins 1, donc u', c'est 2x. La dérivée de x carré moins 1, c'est 2x. La dérivée de x carré, c'est 2x. Et la dérivée de moins 1, c'est 0. Si donc vous savez dériver des polynômes, on va appliquer simplement la règle u' sur u. Donc u', c'est 2x. Donc au numérateur, on aura 2x. Et au dénominateur, on doit mettre u. U, c'est l'expression qui est dans le logarithme. Donc x carré moins 1. Donc je répète, u', c'est la dérivée de ce qui est dans le logarithme, dans notre exemple 2x. Et u, c'est ce qui est dans le logarithme, x carré moins 1. Donc vous voyez que si vous savez dériver des polynômes, trouver la dérivée d'un logarithme naturel est assez simple. Donc je rappelle la règle, ln de u, ln d'une expression que j'appelle u, c'est u', la dérivée de cette expression, divisé par u. Remarquez que dans la dérivée d'une logarithme, on n'a plus de logarithme. Dans la dérivée de ln de u, il n'y a plus de ln. Et c'est juste une fraction avec un terme au numérateur et un terme au dénominateur. Si vous avez compris cette règle, je vous propose 3 exercices et essayez d'appliquer la règle qu'on vient de voir. Dans ces 3 cas, trouvez la dérivée de chacune de ces fonctions. Et donc mettez la vidéo sur pause, faites ça et relancez la vidéo pour voir si ce que vous avez fait est juste. Donc prenons la première expression, ln de 2x plus 3. Donc u, c'est 2x plus 3. La dérivée de 2x plus 3, c'est 2. Donc on aura au numérateur 2, u' qui est 2, et au dénominateur u qui est 2x plus 3. Donc vous voyez que c'est assez simple. Prenons la deuxième qui est la fonction logarithme naturel la plus simple, ln de x. On a déjà vu que la dérivée de ln de x, c'est 1 sur x. Ben, on peut appliquer la règle pour retrouver la même chose. U, c'est x, donc u', c'est 1. Donc la dérivée, c'est 1 sur x. Donc on retrouve ce qu'on avait dit au départ, la dérivée de ln de x, c'est 1 sur x. Le suivant, u, c'est 4x carré moins 6x.
Et la dérivée de 4x carré moins 6x, c'est 8x moins 6. La dérivée de 4x carré, c'est 8x. Et la dérivée de moins 6x, c'est moins 6. Donc U', c'est 8x moins 6, ce qu'on va mettre au numérateur. Et au dénominateur, on va mettre ce qui était dans le logarithme sans le changer, 4x carré moins 6x. Donc, je rappelle la règle. ln de u, si on cherche la dérivée de ln d'une expression que j'appelle u, la dérivée, c'est u', la dérivée de ce qui est dans le logarithme, divisé par u. Et je répète, la dérivée de ln de u ne contient pas lui-même de logarithme. Les logarithmes disparaissent dans la dérive. Dans les prochaines vidéos, nous allons voir comment on dérive les fonctions trigonométriques sinus et cosinus.